And please, if you've been watching our movie, we want to say a very big thank you for encouragement. Keep sharing our movies and subscribe now, now, now. Na free, dem no dey take money. I love you. Bye. If today is your first time coming across MC Doctor TV, please hit the subscribe button and don't forget to press the notification bell to get our new videos. MC Doctor TV is the best TV I've ever come across. Please do not forget, subscribe. I said what? Subscribe to MC Doctor TV. Let this video go viral, share with your friends and everybody, etc. for more info. Hello viewers, you are watching MC Doctor TV. Subscribe to MC Doctor TV. The subscribing button, e no dey buy person hand. Make you press am the way e be. If na scatter you wan scatter, scatter am. Provided say you subscribe. Subscribe, subscribe. Do not forget to press the notification bell. Na that one go give you alert anytime when all this ogbonge movie go come outside. You go be the first person to comment. If na you be the first person wey you watch am, share am, give your brother. Make that your brother share am, give your brother. The thing go dey go. As you support MC Doctor TV, God go support you. Subscribe. Don't let it be am. Keep out, man. I've been gone for too long. Baby, me, I no dey run. I've been gone for so long. Ìfẹ́ mi, I no dey run. Body like holy water. Give me your holy water, baby. Body like holy water. Give me your holy water, baby. Body like holy water. Give me your holy water, baby. Hey, babe. Justina, baby, baby. I wa rrọọ, I dey like say tomorrow no go fit come. Babe, you need to see your babe o. I don update. I don already. Level don change. Ehen. You can say that again. Dẹgbẹ ta. Wa ta na, babe. This level, wẹ wa ta na, this level to stay alone, the thing dey work o. Ehen. I gist you. I surprise say the children money now, e just, na my account the thing come dey enter. Ehen. Yes. Ọ wa za imẹ ya, I wa rhie nene igho yi. Ẹ, mẹ ma ghi, mẹ vbe right na ya rhie ya zẹ imẹ na, mẹ ma rẹn na. Vbene irẹn ye na, e water man, abi e water leaf, abi watermelon man, ẹre irẹn khin. Erriọ I wa fẹko ya khama wẹ, wa ladian, ọ ru ọnii tian, wẹ vbene irẹn ye na, ẹ o nọ wẹ ne ọ guọ. You need to see the way ne ọ ya rhulẹ ladian vbe owa, ne ọ ya wa viọ nọ, wa viọ nọ, wa viọ nọ, la wo wo, wo. My sister. Hey, your babe o. Imẹ da wa suẹn na, imẹ wa da suẹn enjoy na, my sister. No level. I waste time. Dusty baby. Lao, imẹ ke ni rhie, imẹ ke ni rhie, mu egbe ne hia ladian, ya rre mi. Ẹghẹ rrọọ o, I ma only waste time na. Justina baby, u like igho gbe. Wa tẹ mwẹ igho la khian, iran nẹ, ya rhie guẹ. Lao, bye bye yi, ciao, ciao. Hey, God, thank you. Suddenly, my brother, this thing come dey change. Rain come dey fall where sun suppose to shine. So many things wey we wan achieve. Baba God, abeg make e sure for me. 'Cause life, e no dey talk when e want to sweet o. We no dey know when e want to bitter. Na for the joy make we just dey pray o. Na only God na him know the matter. Every night and day I just dey pray, Jehovah, make you give me peace, I no fit shout, my brother. Enemies dey plan make e never prosper. 'Cause what the Lord has joined, no man can put asunder. Ẹmwẹ daddy, ẹ i do tama wẹ ne woman ya suẹn church owa, ne daddy ya tama ẹn wẹ ne I ka ya mu igho yọ ru nẹ. So ẹ ghi ma vu mẹ, Ẹdẹ a mu, ya wẹ ne ọ ma vu mẹ, ẹ ghi mu mẹ. Egbe igue mẹ, ẹ na wẹ ne I bu wẹ a dee ne u gu mwẹ gue daddy guan, la ọ ne u gu mwẹ gue guan. Wa kha eban, ọ gha vunu wẹ kha eban. But pastor ma de tẹ, ọ ma guan ka dọ wẹ ne ọmwa rhọkpa i lovbiẹ ka owa ẹre. A normal preaching, ẹ i wa nọ. But vbene ọ ye na, I ya vbe gu pastor vbe guan, but ọ ma wẹ ne ọmwa rhọkpa i lovbiẹ ka owa ẹre. So, I ya gualọ vbene I ya vbe ya gu ọvbokhan ruẹ guan hẹ. So, ọghe marriage ni, mẹ think wẹ wa dey very important. Why marriage nọ rọ ni problem? A wẹ marriage, a ke wẹ marriage, ọ wẹ a wa vu mẹ. Wẹ ghi mẹ winna, kọ doctor tama wẹ wẹ, ọ kiri a wa vu, ọ i ma ra wa vu, rhie ya hu, ude iwinna na do ọmwa na na. La gu ọdafẹn ruẹ guan, o mu mwẹ o, guẹ guan. Ya gu, ya gu mẹ ya khian mwẹ, guẹ guan. Ya gu papa guan. Ya kabọ guẹ guan. A gualọ vbene a na ya ru emwi na, vbene I khama ruẹ ban, ọ ghi igho na ne u khian ya mu ye ọvbokhan ruẹ unu, ọnii ọ wa dey very important. Ya mu igho ye unu, so egbe emwi vbenian na, ẹ khian gha sunu. And pastor ma ta wẹ ne ọmwa rhọkpa i lovbiẹ ka owa ẹre. Igho ne uwẹ wa receive, ọnii wa sẹ, ọnii a sẹ uwẹ ya mu igho ye ọvbokhan ruẹ unu, so that ọghe emwa na ne uwẹ khian vbe ru, ọghe marriage emwa na, a vbe support uwẹ. I te igho gue ruẹ, igho gue ruẹ. Gualọ vbene uwa ya mu igho ye ọvbokhan ruẹ unu, ọ fo nẹ. Ọnii ọkpa ẹre wa nọ. Wẹ wa ta na mọ mẹ, ọ ghe wẹ de ta. Ayọ, marriage ni ya wẹ, la u gha gu mwẹ ka wa gbe daddy guan nẹ. Wẹ kua nọ limited wẹ ne ọ ya preach ma ọvbokhan mwẹ, la mẹ a mu wẹ mama. Okay, ọ ma. But u try ne u le iran die weekly activities yo. Wọn? If dem like me, dem call you fool. That doesn't mean you should give up on you. Don't stop, you have to keep making them move, 'cause very soon. Sister Abieyuwa, vbene I ta ẹdẹ sin, ẹmwẹ kherhe a tama mẹ wan, ọ gha sẹ ẹko ẹre, ọ khian ore. Ebe ne ọ wan ta ẹsẹ rriọ, ọ wẹ, there is a way that seems right unto a man, but at the end thereof it leads to destruction. Ne u la wowo, ne u fi uyinmwẹ werriẹ. This is not you. Ọ wẹ ne imẹ wa rẹn. How come overnight emwi ya wa fi werriẹ? Ao, ọna rhie ma wẹ, the way vbene a ru wẹ wa ya gu imẹ guan, vbene ọ wa ya na ne emwi ya, erriọ wa gele de yi, ẹmwẹ ọkpa ma dẹdẹdẹ fua vbọ. Osanobua ni ye mwẹ. Oh God, my mother, vbọ na vbe khuan ru uyinmwẹ ne uwẹ wa yin na yi? I na vbe ya ru wẹ egbe ọre gha vbe rre, egbe u vbe do siẹn ọ ra, ẹ di wẹ ne a wa vbe do ya mu ẹzọ gu imẹ guan, ẹrriọ vbe ye vbe ye. Mẹ wẹ ugbo ne uwẹ do, ọsẹ na ru wẹ ku ẹdẹ vbe ta. Vbene a khuan emwi na yi, e church emwa na, ọ wẹ ye vbe owa wẹ rre. Ọ church ọ na miẹn uwẹ. No do, no do, no do, erriọ uwa ya ru marriage, uwa ru white wedding, ya sẹ egbe court, ya sẹ everything, tradition vbe owa and everything, introduction, uwa ru ya. How come of this sudden change? Vbọ sunu gu mwẹ guan? Pastor, ẹmwẹ na, ma ka tama wẹ nẹ, ẹmwẹ na, I ma zẹdẹ ọnii dẹgbe ta, I zẹdẹ mwẹ interest. I'm sorry, I mwẹ interest. I don't want to discuss anything that ne ọ wa concern ẹmwẹ ma vbe owa mwẹ. Because Satan, imẹ wa close ẹ, imẹ wa mu ẹ ye uwu ukpago mẹ na wa khuẹ na fiẹ fua. I don't want to talk about it. I don't, Pastor, please. Danmwehọ mwẹ, Sister Abieyuwa. Danmwehọ mwẹ. Ebe ne ọ wan ọ kha ẹsẹ rriọ vbe uwu ebe Psalm. Enena ni sunu na, de te ọmwa vbe nọ, imẹ ghẹ zẹdẹ guan yọ, but ẹ i committed member vbene uwẹ ye. Vbe imẹ, vbe uwẹ rrie church, uwẹ dey zealous, rooted and grounded in the Lord. Okay, just imagine, wẹ na vbe tie ne ọ handle, u handle service vbenian na. Mẹ a rhie microphone ne uwẹ ya preach, udu ikhuo mẹ, mẹ check. Many a times I gha travel a rrie Norway, ugbẹnso I rrie Denmark, ya mu avbe France vbene ya, imẹ wa sẹ ministry a ye uwẹ otọ. You have that ministerial charisma vbe egbe ruẹ. Osanobua ni ye mwẹ, vbene a ya dee, all of a sudden. Emianmwẹ wẹ ebe ne ọ wan wẹ, blessed is the man that standeth not in the ways of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the ways of the Lord. He meditate upon his word day and night. Uwẹ a mobọ meditate yan na, vbe ọ rhie gie ọdọ na ne uwẹ, uwẹ a mu ẹtin yan. Lare I ma rre do deba ruẹ. I bẹghe emwi ne ọ fọfọ ne a ye emwi ne ọ ba ẹre ne a mu siẹn. You understand ne wa tama wẹ na? Dọ wa vbe rhie abẹ ban, I wa vbe rhie abọ ghẹ nẹ zai. A wẹ man of God ni khin, I tolerate. I ghe emwa o, because wa rre evba vbe Osanobua tie mwẹ. Vbe Osanobua tie mẹ, Osanobua tie mẹ exactly 12 o'clock vbe ogiasọn, 12 midnight, Osanobua ya suẹn tie mwẹ. I ma rherhe khuẹnniẹn. But a little after 2, 32 minutes after 12, ọni wa ghẹ vberriọ gha 22, 28 minutes to 1. Ẹ mẹ ya zẹ ye Osanobua ẹre, my son, my son. Voice ni was so loud. Oye ni via Osa mu ugbo tọtẹ ala mu akpan. The voice was so loud. Wa ma rre evba vbe Osanobua tie mwẹ. Osanobua ni ye mwẹ. Wa fi uyinmwẹ na werriẹ. You better change. Pastor, pastor, vbene I ka ta sin ye ta, I ka khama wẹ nẹ before, ma wẹ ka ta ẹmwẹ na nẹ, u ka tie mwẹ nẹ vbe phone, I ka explain ma wẹ nẹ, I ghi ẹtin ta anything. And for me, pastor, la ghogho, ọ gha tu wa rre for settlement. Wẹ na nọ dẹ gbe a die owa na, wa forget, eh? Because as for me, ẹmwẹ ẹ ghi rre imẹ orhiọn ka, ka, ka. In short, vbene uwẹ bẹghe mẹ na na, wẹ ma like mẹ, pastor. Wẹ ma like mẹ, pastor. Imẹ nọ, daddy wẹ guan na. Ah, daddy wẹ guan. Ah, wẹ ma like mẹ vbene mẹ ye na na, mẹ dey okay. Mẹ ma ta wẹ mẹ ma ti live na. Why the church, the church no bother about it? Why bother? Okhuo gha ọmọ, ọ na miẹn evbare ukpẹ do wi ọkpa, ọ gha ye ugbo, ọ na miẹn ọghẹdẹ, miẹn ne ebo tie kokoyan, ọ na miẹn iran viọ a die owa, ọ wẹ ne dada ọghẹ suẹn a rrie evbare ọghẹ. Ẹ mianmian wẹ ọdọ ọre uyi ne ọ rre egbe ikhuo. Ọdọ ọre uyi ne ọ rre egbe ikhuo. Ne uwẹ do na nian, ẹ khian gba ẹre. Esẹgie ọkhọkhọ ẹ gba guọguọ. Ne u do na, ẹ khian gba ẹre. Osanobua ni ye mwẹ. Vbene I khu emwi na re, lare, vbene ẹko rhie ibode nuẹn na, ne u na ọmwa ne imẹ ru ẹmwẹ ọnrẹn, zẹvbe bona fide member ne uwẹ khin, ọre ẹdẹ imẹ rhie ibode na nuẹn. Te ọmwa vbe wẹ khin, ibode ni ya guan yọ. You are very close to us. Even a mama, every time kugba kẹghẹ ọ ya na erhunmwu nuẹn, la wo wo, no think twice. Think about this thing. Epa, ihọn nẹ, pastor, ihọn nẹ, ya, ihọn nẹ, ya think twice, la, ya think twice. The way wẹ ya yin, ne wẹ i wo ọmwa ne ọ khu imẹ ye owa wẹ rre, mẹ khọ ọmwa ne ẹmwẹ owa vbe aro ra? Ẹ o, pastor, daddy, ẹ ta vberriọ, ẹ gui, I mwẹ eke ni rrie, wẹ bẹghe, I mu egbe nẹ, I te rrie, wẹ kere na. Vbe uwẹ la church, u ma mwẹ ebe, emwi rhọkpa ma gu ẹ, vbene iran ya mu wẹ rere u ya rre, vbene okhian wẹ ya rre, rere u ya rre church. Ẹ o, pastor, la ghogho, pastor, la, irẹn vbene I ya rrie ẹvbo ebo na, ẹ tama mwẹ, I no more than, irẹn egbe mwẹ sẹ wẹ, ẹ do a ta, te to, ọni ọnudọ ni wẹ na ma dee. Abi te, okay, wa mwẹ, wa kuẹn nẹ. In short, a wa mwẹ nua, wa mwẹ my ex, wa na kuẹn a wa mwẹ nọ ni khin. Wa vbe, in short, erha emwi mwẹ innocent, ẹ ghi vbe a wa mwẹ. Wa kuẹn nẹ, pastor, ọ, vbene uwẹ ya ta ẹna nọ, wa show uwẹ, wa support irẹn, e side irẹn wẹ wa ye. Matter my business, ẹ wẹ iwẹ ẹna na. Irẹn nẹ, irẹn nẹ, pastor. La, irẹn wa mwẹ ye na, ẹ tama mwẹ ni gburu kotọ, pastor, I khian ladian. Pastor, I khian ladian. Ya kpa, ya kpa. Ya ladian. Afiagbosa gu wẹ rrọọ. Isẹ ke uwẹ wẹ sẹ. Abi wa so tu wẹ i khu imẹ vbe owu wẹ na. No, a ye revelation, a ye direct khu mwẹ. Mẹ khọ ọmwa ne ẹmwẹ owa vbe ọ wia. Do I look like a man of God ne ẹmwẹ owa? A man of God ne tolerate ẹ i mẹ wa khin, lahọ. Ya kpa ye owa wẹ rre, wẹ ọ yan wa. U ye owa khian wẹ nẹ, it's okay. I'm not, ẹ ti gu yọ. But you have to think twice. Wẹ egbe think ẹmwẹ na ghe, because okiekie ẹre ne imẹ ya dẹghe. Epa, ọ gha ẹbọ nọ, I reject it. Ọ gha vbe prayer vbe nọ, I reject it. Ọ wa ma mwẹ so ta, as you can see now, egbe mwẹ ya is fresh. Na talking, thank you, sir. Thank you, pastor. Wẹ sẹ o. Igue ya kpọnmwẹ wẹ, wẹ sẹ o, do a tama mwẹ. Wa tama mwẹ vbene a khian da fọn mwẹ guẹ guan nẹ, ẹvbo ikpia, ẹvbo eni a wa de dẹdẹ mwẹ dẹ, ọ khian ni a wa hẹn. Wa, okiekie khian ma, okiekie a wi mẹ nọ rọ khian. La wo wo, avbe pastor na sef. Iran wẹ pastor iran khin, iran te ẹmwata gbẹn, so iran wa sẹ egbe ẹmwẹ ọdọ vbe amwẹ ne iran wa kua kua obọ okpia nọ rrọọ. Very soon, ma wa vbe amwẹ pastor okhuo vbe nene ẹvbo sef. Na, nọ make na balance sẹ. Lahọ, mẹ i ẹtin. 'Cause what the Lord has joined, no man can put asunder. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah. That's so it be. Ooh, yeah, yeah. My guy finish. My brother, e pastor, e pastor, ọ yẹn gbe mwẹ, ọ gbe mwẹ. Wẹ e woman mwẹ na, the way ma ya rre good thing relationship here. Asọn nodẹ, mẹ wẹ ne imẹ gba vu. Ọ wẹ irẹn ma vu mẹ ni, gbe na wẹ wa sunu, ọ sẹ ma vu mẹ. Ọ wẹ pastor wẹ fornication, ọ wẹ irẹn kue ne imẹ gba vu. Egbe na wẹ, egbe na de nọ, na wẹ suẹn, na wẹ pastor, pastor gbe mwẹ, pastor gbe mwẹ, my brother. Ọtiọnmwa. But na wẹ sunu na? Nodẹ mwa na wa suẹn, my brother. Nodẹ mwa wa suẹn. Nodẹ kan mwa. Ẹwẹ na wa ru nyẹkẹn, nyẹkẹn, nyẹkẹn. E case wẹ, I da rre, ẹ ye nọ. Your case is still an upcoming case. Ọ ghi mẹ ne ke fuẹn vbe uwẹ re. Last year, ẹ ke fuẹn vbe uwẹ re. Mẹ ma ya odẹ ghẹ avuẹ ma wẹ te a rrie la. Uwẹ ghe ovbi oghọn mẹ ma rre na. Ẹ miẹn a rrie ovbi oghọn. Ọ wẹ wẹ, my pastor say, woman make never put money for her head. You no go fit dey follow am dey do that thing. Which thing? Ọ wẹ, he say na fornication o. So if you want dey do am with me, go put money for my head now. Ẹ na ka mu ovbi igbo re. I ma mu igho ye uwẹ uhunmwu. Ovbi mẹ wẹ ye for now. Asan ghi wẹ rre ogu mẹ for now, a gha vae. Ọ wẹ irẹn ku na vae o, irẹn ku ni mu la o. Mẹ a kha mu ọghe pastor ni, ma like ẹre. Wa ru te ba ta ẹghẹ, te wa ghe dislike ẹre. E pastor ne ọ gba kpanmwu iyeke, ọ ke te Bible. E pastor ni, ọ ma pure. Ẹ pastor ẹkan. So, mẹ a kha mu ghe, na gualọ one day ya bracket ẹvbo dẹ na wa, 2 by 2 or, understand? Ya plank ẹvbo ya, ya sotọ ya fẹ, wẹ o, ọ ye Osanobua gele tie ẹre. Ọ sẹ uwẹ egbe nẹ nian. Eba da kha mẹ wẹ, ya support you, ya dey boys, my brother. Dẹ na ọ sẹ vbe a wo de mu ogun nuẹn. Where you? A ru wẹ, ya fuẹn vbe uwẹ re, until God come. What's that na? My brother, wẹ di wẹ ne imẹ like a vuẹ na, mẹ ya vu ya ku, e pastor do gbe mwẹ, e pastor na gia khian, a viọ obọ nẹ, gia wa ya viọ obọ nẹ, gia khian, gia khian, my brother, ya wa lele wẹ. Ba wẹ gha gbe pastor. Ne imẹ ke so kẹdẹ na dee. Wẹ ya advice mẹ wẹ, e pastor nọ, ọ ye Osanobua gele tie ẹre. My brother, Osanobua tie ẹre, a gbe. A gbe, Osafu nọ na, ba wẹ ghẹ, ya deba mẹ. Suddenly, my brother, this thing come dey change. Rain come dey fall where sun suppose to shine. So many things wey we wan achieve. Baba God, abeg make e sure for me. 'Cause life, e no dey talk when e want to sweet o. We no dey know when e want to bitter. Na for the joy make we just dey pray o. Na only God na him know the matter. Every night and day I just dey pray, Jehovah, make you give me peace, I no fit shout, my brother. Enemies dem. Alagbọn na rhie. Baba Sabra. See me o. Hey. The broadcast no ga. Agbọn wẹ ghi wa ye na. Ọ sunu. Wẹ ghe vbene uwẹ tua yan wọn ẹ, vbene ẹzẹ lọ kpukpẹ. Wa wẹ ne I ru, I rhie obẹ wẹ. Iwinna rrọọ, okhuo rrọọ, amwẹ vbe rrọọ. Deghẹ ọ vbe. Emwi wa bun ne ọ sẹtin ye ẹdagbọn wẹ ru, ne ọ fu wẹ gbere. Ya ke emwa na kpa ni kene ya fi nẹ ya bẹ. Eni ya mẹ kha na, ghi winna nian, u lọ si iwinna, vbe ọ ghi zẹ ne iran khian na khu wẹ vbe iwinna, vbene uwẹ wa tua yan wọn na. Ovbi iye, ọ na siẹ ne ima na dẹdẹ ho ne I wa advice wẹ ever since. Ne u do a feel wẹ rhunmwuda wẹ ne u na rhọmwẹ owa, ẹ ọ siẹ. Sugie sugie, wẹ ne dẹdẹ te ka wan ayọn. Uwẹ ghi wan ayọn, daria gboa, fi egemi, ghe u ma lose iwinna nẹ nian. Te ọmwa ne ọ rhie iwinna ne uwẹ wẹ te a vbe ayọn na. Vbe imẹ da la ẹvbo na, vbe ọ zẹ ghi mẹ emwikemwi ne I khin vbe ẹdẹ na, ẹtin wẹ nọ, wẹ ọ rhie ebe wẹ mẹ ya ru for 4 hours. Ẹdẹ nẹ na na gbọn ma mwẹ nẹ. Okay, dọvbọhan wẹ i vbe viọ ebe lawyer rre, erriọ na, erriọ na hin. Uwa kpa, u kpa ye owa rre vberriọ. Ọ ma khẹke, imẹ vbe yan a tama wẹ ẹkẹ do a dee, ne vbe do ye na mẹ wẹ te u vbe ro ẹwe rhunmwuda ne u na stay ye owa mwẹ, ọ ya mwẹ guan vbenian, ọ ya mwẹ viọ avbe advice na ma wẹ. Igho vbe ọmọ efian ye owa unu. Ẹmwẹ ne u ta, u viọ owẹ gbe. Egbe ya wa wọ mwẹ, and mẹ ma ghi emwi ne imẹ a ghi ru. Egbe ẹvbo na, ọ wa wọ mwẹ kakabọ. Iro ni je ẹvbo ọvbehe ne imẹ ya ghe vbe side odọ ni vbe ye gbe mwẹ ọmwa ẹmwẹ iwinna. Ọmwa ne ẹmwẹ iwinna, a gbọn ye. Iwinna, a ya si okpia, iwinna, a ya zagada bu. Wẹ vbe iwinna ẹdọ, ya vbe a miẹn igho ẹre. Ya wa advice wẹ ne uwa ya rhie lawyer, because avbe ikhuo ni bun vbe ẹvbo ebo na, iran wa chachi ghe iran wa khuo okpia fua vberriọ, iran ghi viọ emọ la owa. Okhuo ne ọ ma sẹtin take care of owa ne ọ khuẹ fua fi ore, ẹ vbe sẹtin take care of emọ ni. Ọ wa ma ne government wa mu ọmọ ni dan ọgua irẹn, ọ gha ghi ba gbe, u ya miẹn vbe obọ government, irẹn vbe ya miẹn vbe obọ government. E lawyer vbe gu ẹre fight, wa vbe khian owa ni, wa gha igho. Ọ wẹ ne ọ rrọọ, u rhie, u ya suẹn new life. Ọghe lawyer ne uwẹ tama, emwi ne a ya gbe ẹkpo, egbe ọmwa a ya ẹre si. Vbe iran vbe ya rhie lawyer, mẹ vbe si ẹre, si ẹre, si ẹre. Ẹ ne emọ na, ẹ i mẹ vbe sirre sirre. Imẹ vbe ghẹ wẹ ẹre rọ ghẹ ọ rrie otọ, de te emwa gu ẹre lu ẹre rọ ghẹ vbe owa, mẹ ma rẹn. Iwinna imẹ ne imẹ wa lost na, imẹ na do khian obẹ ẹre. Ne ọ rhie ọra ne iran tie pardon mọ, owẹ uwẹ i wa dia. Ọnii ọ di mẹ vbe imẹ a ghi ru. Vbene uwẹ ye na, mẹ gha sẹtin dobọ rhie igho ne uwẹ, ọ wẹ te a rhie iwinna nuẹn, vbe ayọn ne uwẹ si ye ẹko na. Because avbe nena ya fẹfẹfẹ, erhọkpa ẹgba ẹre, a ẹbo yẹn rhie ne uwẹ re. Ovbi ọba, ọna ọghe ẹbo, a wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ima eva gha mwẹ ne egbe, ne ọ gbe imẹ vbe a ye ebo, ọ ya mwẹ te ne I ta na. Ibude ne u bu mwẹ re, ẹ i te ibude ne ma, ne ọ ma nọ, but ya ru ẹre. Before I will take any action, I must think. Ọnii ne uwẹ wa ta na, ẹre ya gbe uwẹ rrie na. Okhuo rhọkpa i rre agbọn na ne ọ gha sẹtin danmwẹ danmwẹ. Emwi ne I ho ne u ru, rhunmwuda ne imẹ ta mẹ ye ta. Ya rhie lawyer, ọ gha tuagbe. Ikhuo eso wa believe wẹ vbene ọ ru wẹ na, iran ikhuo fua, emwi rhọkpa i na dee. Ọ rhie, ọnii ẹtin ne irẹn mwẹ. Brokos, I vbe khama ruẹ na wẹ a vbe travel, and emwi rhọkpa ẹre ne obọ sẹ. Deghẹ I guẹ ne u rhie mẹ, ne I vbe ya travel ya hustle vbe state ọvbehe or vbe country ọvbehe. Ọ ma, mẹ tọghe mwẹ nẹ, my brother. Zẹ vbene I ka ta sin, vbe imẹ da la ẹvbo na, ebu wẹ wẹ rhie ne imẹ ne imẹ ya winna for 4 hours, agbọn ke ma mẹ sẹ vbene imẹ ye na. Iye ọmwa ne ọ ma hẹn ẹse, since uwu gha kpa, igho rre uwu wardrobe mwẹ, so rhie ne ọ rre sẹ wẹ lo. Afianma rrọọ, u ye vbe a call mwẹ, ma ye vbe a tie egbe, ọ mwẹ ke ne rhie. Okay, bro. Ama. Ẹ i wa vbe advice mẹ vbe tenant. Wẹ jẹ ma ghele. A dysentery, ọ gẹ ọmwa ya nẹ ru, u mwẹ wọ zẹ. Sister, vbiẹ ye uwa. A gha khama imẹ wẹ uwẹ a vbe rre vbe na vbe a vbe tie ruẹ, imẹ muẹn. But I vbe kpọnmwẹ Osa wẹ I vbe tie una vbe rre. I was really surprised wẹ ne u ya khu mwẹ fua ye owa wẹ rre the last time. But nevertheless, who am I not to forgive? A ghi mẹ, ẹ i mẹ Osanobua. Osanobua ọ forgive emwa, but I'm very happy wẹ u vbe honour invitation na. Ọtẹn mwẹ brother Sibra, mẹ a vbe kpọnmwẹ uwẹ kakabọ. Ne uwẹ na ye vbe ro ne uwu uwẹ, ne uwẹ werriegbe ye come back together again vbene love uwa gha ye from the very beginning. Pastor, ẹ i re ọ ka ye. Dọmwẹ odẹ vbe ne a la, ne a ya ẹtin bring my eva together, ya wa ghọghọ. Mẹ i te ta na wẹ te ọmwa advice ẹre, or te emwi worry ẹre. Emwi ne ọ ma ru dẹ, ukpa, a ya suẹn na wa ye na. Mẹ na wẹ okay, problem rrọọ. Ne I vbe si a kherhe, ne I si a kherhe, 2 days, 3 days, 4 days. Ọ i wa tan khian, tan khian. Ne u la, dọmwẹ I tunu aro pastor, ne a ya miẹn abe wa ne ọ khan hẹn, ma eva dẹ egbe arrọọ vbene ima ka ya ku, ne u la wowo, ne u gu mwẹ guẹ guan. Problem i rrọọ. Because emọ ni, emọ ni a khin emọ ne ẹmwẹ ra. A vbe do miẹn vbene imẹ vbe je vbe ẹvbo na. Ọvbokhan mwẹ ọ viọ emọ ni kpokpa khian, mẹ a khian khian vbene ọ mọ ne ẹmwẹ ọmọ. Egbe emwi rhie ma. Ọ ma make sense at all. Ne u la wowo, guẹ guan, maybe wa gbe guẹ guan, ekhọe ghi ra rrie otọ. A miẹn emwi ne Osanobua sẹtin ru. Sokpan ọkpa nọ, ya nọ te ima Sister Abies, ne ọ vbe gu ima guan, ne ọ open up to us emwi ne ọ gele sunu. Rhunmwuda egbe uyinmwẹ ne Sister Abies i wa do emulate this recent time na, oduọn ghẹ ma dẹdẹ vẹ ne imẹ rẹn. Sister Abies gu ima guan, vbe ọ sunu, vbe ọ mobọ wa sunu. Cause ọ te ima rẹn, brother Sibra, irẹn mobọ rẹn the person or the problem emwa na. Wẹ ma khian wa kakabọ nọ emwi ne ọ sunu. What do you want us to do now to find solution to this thing? Pastor, I ke mwẹ anything ne a ta vbe emwa na, ọ mwẹ emwi eso ne u ta ba, emwi ni, I ma zẹdẹ like kaka. Uwu imẹ, ọre the problem. So, in short, gbe vbe uwẹ ghi ghi mọ the problem, wẹ gu te imẹ, wẹ gu te imẹ a die emwa na. Wẹ te imẹ rre na. Wẹ i van ba na. La, la, la. Wọ te imẹ a, wọ te imẹ a die emwa. La wowo, because wa, igbinna nọ, wa si okhuo vbe emwa na, wẹ te mu igbinna nọ rrọọ. Mẹ, wẹ te imẹ a, abeg, wẹ te imẹ a, bi mẹ, wẹ mẹ rre do miẹn. Wẹ dẹ vbe uwẹ nian? Eh? Biẹ ye uwa. Wẹ ne Osanobua wa rhie ọdesi na. Ọdesi vbe mwẹ ọdesi, faithful husband. Faithful husband. Ikpia wa bun vbe Europe na ni ma vbe uwẹ wa ye. Uwẹ church, ẹ na e tọgha side ne ọ rrọọ. Uwẹ church, u ke miẹn pint okhuo ne ọ ma dẹghe vbe uwẹ church, ọkọkpa. Different color, hush blood vbe ya ya dẹghe ya ni. But Osanobua wa bless uwẹ with okpia ne ẹ yi wẹ wiẹ pint ikhuo lele different, different African shop or different, different church lele ya khian. Uwa wa ye obọ wẹ wa khuẹ fua. Rhunmwuda wẹ te ọmwa advice wẹ. Ẹki ne u do na, la wowo. A wa wẹ kakabọ wa wẹ mwẹ wẹ, ne u la, ne u kie rre vbọ. Lao. Hey, Pastor, I can really see. I ka vbe khama wẹ vbe ẹdẹrriọ ni, ẹdẹ ne u rrie owa, I ka vbe khama wẹ na. I wẹ vbene uwẹ ya wẹ nene emwi ne uwẹ wẹ man to man business. Ka ẹ sha. What business? Lao, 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 gu mwẹ guan. I ka ẹ, I ka ẹ. Wẹ na vbene ọ ghi de nene, wẹ, ọ ka mu igho ne ọkpọlọ ne ọ mu unu ẹvbo, ẹvbo free deba ighe tight. Ọ sẹ ne uwẹ ma na imẹ ti ta ẹmwata na. Ẹmwata ne ọ rre mwẹ na nọ, wẹ ma ti ta because we are tight now. Ẹhẹn, maybe ẹ ghi mu igho ni rre, ẹ ghi mu. Which kind of behavior is this? La wowo. La wowo. Go, in short. U funny gbe. Wẹ mẹ na ọvbokhan uwẹ ta na wẹ, mẹ rhie offering and tithe uwẹ nẹ, ọnii ọsẹ ne I deba wẹ. Vbọ na khuẹn, vbọ na khuẹn sunu wẹ yin uwẹ na? Uyinmwẹ ne uwẹ yin na, egbe uyinmwẹ na ne u ma ti ye obọ wẹ dọlọ owa wẹ yi, wa do a rre emwa na, wa gbọ vbe kita. Wẹ na khuẹn emwi na, wẹ fi uyinmwẹ na werriẹ. Pastor ni sẹ la wowo. Bi wa, mẹ gu wẹ gu mẹ na, u miẹn ko ka bọ mẹ ba si ma ẹbe ma guan. Uyinmwẹ na ma na. Vbe uwẹ na wa miẹn uyinmwẹ tosi na nọ yin na yi. Pastor, gu mwẹ ne a biẹ ẹre wa, ọvbokhan mwẹ. Ẹ i rhie ọka ye, ima eva da rẹn egbe. Erha ne ọ ro ne ọ gu ọmọ ku, ọ rhie iwinna, mẹ ọ gba ọghe ọmọ. Iran vbe kun iwinna rre, mẹ vbe a rhie iwinna, iran gba ọghe ọmọ vbe owa. Ẹki ne irẹn wa do na, ẹ i fọtọ ghẹ. Ya sẹ egbe Peter ne ọ gha lele Jesus Christ khian. Ẹdẹ gha rrọọ ne Jesus na wa tie Peter, ọ wẹ, "Peter, Peter, the devil has decided to sweep you away." Ọ wẹ, "But I have prayed for you." Ọvbokhan na wa kakabọ ni derun. Ẹhẹn, lare, gọe. Gọe, nu go back, I married you, I give you paper, tu bẹghe, gọe. Mẹ ni gi wẹ, mẹ ni gi wẹ, ni wa mu ọgbọ wa. This ring is for better, for worse. Ọna ẹre ne ima eva gba zẹ, and mẹ ma i tie emwi ọkpa ne ọ mobọ sunu vbe uwu marriage ọghe ima eva na. I wẹ ẹmwẹ ọnrẹn vbene a ka bọ ẹmwẹ ọmwa ne u la owa pastor, ne u gu mwẹ gu ẹre guan. Mẹ rhie ọvbe, emwa ne imẹ biẹ, ọ rhie ọvbe. Wẹ ọre ghe pastor, ẹ i emwi ne ọ gbae. Emwi ne ọ siẹ ne ima na rhie okhuo, ke ẹghẹ ne I ya dee, ẹ i na khin ne I na wẹ uwu church, ẹ i ru ne I ya rhie okhuo. So lucky, I ke do dekun ẹn. That very day ne I dekun ẹn, I gu ẹre guan, a wẹ ẹmwẹ ọmwa ne imẹ nẹ, zẹ mwẹ a biẹ ye uwa a te ye mwẹ. Ma understand mwẹ. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ni, ne I ye mwẹ gha mwẹ mẹ, ẹ i mẹ nẹ, zẹ mwẹ ọkhan mwẹ. But emwi ne ọ i wa sunu na, mẹ ma rẹn eke ne u gbe na ke dee, egbe wa wọ mwẹ, ne u la, ne u gu ẹre guan, ma bẹghe ọ guan mwẹ egbe kpa. Wẹ a wẹ, u wẹ gu ẹre guan la pastor. I ho ne a gba ọghe ivbi mwẹ, I ho ne ivbi mwẹ gu mwẹ a, ne iran ye egbe wo mwẹ lẹga. Ọna kpa kẹ wa gualọ. Brother Sibra, ugbẹn eso, itẹn do ma de fua, itẹn do ne ọ wa kha wẹ emwi lọghọ mwẹ sigbe, ọ ma de fua. La wowo, I gha ye vbe rinmwian wẹ, rhunmwuda enena ya ni wa sunu na. Avbe character iwinwin izin ne ọvbokhan uwẹ wa viọ mwẹ obọ na, ne irẹn wa display na, they are not ordinary. Ọvbokhan uwẹ na ọ mwẹ ẹse wa ne ọ vbe ne u ta ẹre ban. Uyinmwẹ na ya, ọ wẹ behind every manifestation there is a spirit. Erriọ ebe ne ọ wan ẹre khae. Ọ ma na gha mwẹ spirit ne ọ wa ye yọ, ọ gha mwẹ ọmwa ne agbọn ne ọ wa viọ ọta ne ọ wa kun ẹre yọ ẹre. Ẹdẹ wẹ ọ ma na rẹn mwẹ, ẹko erria. Na la wowo na ye mu ẹmwẹ ye erhunmwu, ọ fi werriẹ. Brother Sibra, imẹ personally khian wa rinmwian wẹ, ne u la wowo. I wa miẹn ring na ne ọvbokhan uwẹ wa bang ye otọ na, ne u la o. Ẹ khian ọẹn, katekate, ọvbokhan imẹ ne mama kevbe uwẹ, ọ gba koko ya de ring na. Imẹ wa miẹn the receipt, igha ghanghan ọ ya dọe. I ma ho ne iran wẹ rhie u ya khian ring na ya fi typical. Cause iran ka vbe mẹ nẹ wẹ Eurobet vbene I ya wẹ wa ya fi, wẹ wa ya stake big odd, small odd, vbene uwa tie 1.5, 2.5 vbene I ya. Ne u la wo wẹ ghi e ya khian ring na, iran ya miẹn wẹ 2005, ya miẹn everything, la wo wẹ imẹ rinmwian. You understand emwi ne I ta na na? Mẹ khian vbe deba wẹ vbe ọghe ẹki bet na, bet na. Emwa eso wa rrọọ ne ọ gele fi ẹre ne ọ win o. U na vbe a win ban, ọnii vbe problem. Ẹ te encourage wẹ ne u ya fi. Emwa eso wa rrọọ ne ọ wa gele win na na. Ẹ, uwẹ ne win. Ebe ne iran wẹ ebe ne uwẹ ya fi ẹe. A la ye toilet, a rhie 400 a ya khian ne isan tọ ye kẹ. Ne u la wowo ne u fi werriẹ. Ẹ i fi typical. Ẹn, ayọn wa vbe ban ọvbokhan ọ dọlegbe rre. Wẹ emwi ne I ta na nian, gia na erhunmwu. Jesu nọ bọ, u rhie olẹ, okuta etẹbitẹ ne wa gha. Baba, iso ne uwẹ yi tọ ye keghe de mama ẹre odẹ wẹ Jesu khara kua wa ma wẹ te a gualọ orhiọn na do ya kẹ werriẹ egbe. Amen. There is nothing that is impossible for you. With you, all things are possible. Yes. Ma rre ẹdẹ nẹ, ma na do mu ẹmwẹ ọvbokhan brother Sibra. Ma na do mu ẹmwẹ ẹre ye obọ Baba ne Baba. Ẹmwẹ wẹ wẹ, not until the Lord buildeth a house, the laborers builded, but they built in vain. And not until the Lord watcheth over the city, the watchmen they watch, but in vain. La owowo la Baba. Ẹgẹ erhunmwu ne ima na na, ẹgẹ de in vain. Ọtẹn ima ne ọ vbe mwẹ busy egbe do sẹ ẹdẹ nẹ, la owowo Baba, yeri igiọdu nẹ, yeri ẹtin ni nẹ ne ọ ye ya zin egbe khian, ọ gha rre vbene Jesu Kristi ne Ọmiọnmwẹ. Vbene ima na erriọ gha ye vbene Jesu Kristi. In Jesus' name. Okuta. Okuta, ọna Okuta, wa bẹghe mẹ mwa. Okuta. Okuta. Ọna Okuta. Okuta, mẹ wa tie uwẹ sẹ, wa gberra mẹ, wẹ ma bẹghe mẹ mwa. Mẹ wa tie uwẹ, wẹ wa khian, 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 mẹ tie uwẹ, wẹ ne mẹ ta. Abi wẹ ma bẹghe mẹ? Larre o, ovbi Ẹdo wẹ khin, ovbi Gambia? Ovbi Ẹdo kpataki mẹ khin, mẹ khin ovbi Gambia, ovbi Gambia wa wẹ. Wẹ ghi mẹ, ovbi Ẹdo mẹ hin. Wẹ a guan vberriọ wẹ ovbi Gambia hin. That's why mẹ mu, my brother. Ovbi Ẹdo mẹ hin na. I ma sure ovbi Ẹdo khin, my brother. Ọtiọnmwa, ovbi Ẹdo behave vberriọ. Mẹ tie uwẹ vbe phone. Do lele imẹ gu ẹvbo owa. Wẹ na decline call mẹ. Wẹ na just mẹ vbe phone. My brother, ẹrẹ ya yin ẹn. Do ovbi Ẹdo gele khin. Vbene I tie ruẹ ni, wa gha dia do guẹ, a gua ruẹn yẹn. Wẹ ovbi Ẹdo, you are not a verified Edo boy. Do ovbi Ẹdo vbe gele khin, vbene imẹ tie uwẹ ni, u ya gha dia gba guẹ. A gua ruẹn yẹn, a tuẹ ọba, tuẹ enikaro. Wẹ ma rre, wẹ na decline call mẹ, as in, ovbi Gambia khin, u zẹ do ẹkan. Wẹ ma confirm. Forget, ọnii wẹ wa mu oyi, vbe ude, ude iguẹ, ọnii wẹ wa mu oyi. Wẹ ma na mẹ emwi ne ọ sunu. Vbe ude, madam mwẹ nọ na. Madam mwẹ wẹ ọ wẹ I ya lele wẹ ya guẹ. I ma na lele irẹn ye church. Ọ wẹ ne I tie uzọ kpẹ, I da lele wẹ ya guẹ ya sẹ owa. Rẹn i ma vu mẹ. Ah, ẹ na wẹ ne I lele a rrie church so that ẹdẹ gha mu, a vbe ke na ma vu mẹ, wẹ worry, wẹ iguẹ bu na ye ru, iguẹ ọ vbe ye dee, a wa guẹ, ọnii wẹ ya mu o, a ma khe ne uwa mu o, my brother. Lare o, wẹ Johnson, my guy, u do a vu, u do a hara okhuo, wẹ na decline iguẹ ọghe mẹ, so wẹ ma rrie iguẹ, wẹ ma do rhie ẹmwẹ, do wan ayọn ne a ya khẹ egbe, wẹ na choose ahara. Ovbi Ẹdo, rhie ovbi Ẹdo, confirm ovbi Ẹdo. Ẹ i te si iguẹ a i do ahara. Ovbi Gambia khin. Ẹ wẹ rhie ma tie okuta. In case wẹ a judge ẹre on the other side. Deghẹ na si bana bana, ya okhian okhọ. A ya zẹ ẹse na vbe enikaro. Fuck up guy. Wẹ wa mu ukpa. I ma blame wẹ, emwa ni blame, emwa ni khian nene ivbi nẹ wẹ nene African shop ne u ya guẹ. Wa wẹ guẹ, wẹ wẹ ebo, ẹ wẹ ebo na wẹ ye, a na wẹ guẹ. Ẹ wẹ mu ukpa, ukpa ni khẹ boss fẹ ya, so wa wẹ call you. Ovbi iye. Amen. Wa shine. Iye. This single mother dede, ọ gele wa favour kakabọ. Ne mẹ ya bẹghe na. A single mother na sha, ma tama wẹ na ẹtin yẹn sha, ọ ma easy. But a vbe miẹn emwi kherhe kherhe vbe uwẹ, at least, ẹghẹ ma vbe wa mwẹ na rrọọ na. Igho ya ne ọ do a la mwẹ account na, I ka vbe la ọ vberriọ ni ọ gha la. To beg ni gha tama wẹ vberriọ. So, emwi ne ọ rre uwẹ, iran wa wẹ ẹse, ọmwa na wẹ ẹse ne ọmwa, a yọ ya wẹ ekpọnmwẹ, abi? Ẹ na wẹ ne I vbe rhie 100 euro na vbe nuẹn na, ne u vbe wẹ ẹse. 100 K, the cash wa nọ, note wa nọ. Flash note. But mẹ te wẹ te sọ na kherhe, wa enjoy igho na, egbe uwẹ shine ye na. Igho ne uwẹ miẹn ẹghẹ na ma sẹ 1500 nẹ. Ọna kpa, ma ya manage ẹre. But next time, wa de kherhe ba ẹre o. Iya. Ah, I te lo ọda ẹre lo no. Ọ te sọ na kherhe sha, but vbe ma oya ẹre, oya ẹre. Sagbọn wa khin mwẹ ẹre. Oya ẹre, ọ sẹ ya fọ ye sẹ na wẹ ne iran rre. Ah, so, iya. Oge no oge. Wa ya, wa ya, wẹ sẹ. Ime da ya, ya sẹ ya wọ kpa. Bẹghe na. U like vbe ogbe. But la wo wo. Because this time, I ye vbe need you, bro. Okay o. Ọghe ibiẹka ni, because wẹ ẹghẹ na nọ wa mwẹ, ma wa mwẹ iwinna kakabọ, and ne ọ wan ghi ma vbe si iwinna wẹ, irẹn kue ne ọmwa rhọkpa rrie off. And ibiẹka na na, iran rre holiday, la wo wo. Wa do gu mwẹ vbe gba oghe iran, la ọ. La ọ wo wo, la ọ na, sweetheart. La ọ. Ẹ ya te vbe plan nẹ yi sha. Ẹ na, wẹ gba wọ mọ. Akhogun wẹ gba wọ mọ. Ah, I ye vbe gbe vbe ẹko do a wẹ mẹ nẹ ghedeghede nẹ to ghi ma wẹ. Wa ta ne u gualọ na ni abi iran baby sister ne ọ vbe help mwẹ. A wẹ dẹ vbe ghe ya ghe ya. Ẹ na, ọ miẹn vbe ọtẹn vbe mu, akhuẹ mẹ vbe mu. Ọ ghi mẹ ghe ya ghe ya, zẹ fi ọghe mwẹ ba wẹ ya bun gbe, ọ wẹ ya ye zighi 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 zighi. Ẹko do a khan mwẹ nẹ sha. So ẹ na khan vbe help wẹ sẹ. Ẹ ya help wẹ vbe na sha, but after ẹ na, I ma sha ya ye te ye wẹ. Wa ta ne u gualọ ọmwa ne ọ khan gha help wẹ, la ẹre dẹ gui. Ọghe zọ, Egbe ẹko wọ mwẹ nẹ, ọ ghi ne ẹmwata. You understand? Wa wo. Wa gu mwẹ wẹ a. I wa ghẹ, ye but ọmọ na hẹ usẹ la ẹdẹ gui. I vbe ya nẹ na, I vbe ya nẹ. Ya wa wọ na fo nẹ na, la ya gualọ ẹmwẹ ne ọ gu ya gba ọghọ ọmọ. Irẹn na, but ne ọ vbe a help mwẹ kherhe kherhe, deghẹ ọnii a ye ru vbe na, mẹ vbe ru vbe ẹdẹ ọvbehe. U gualọ baby sister ọkpa ne ọ gu vbe a viọ ọmọ gbẹn so. Ẹghẹ ya mẹ, ẹghẹ ya mẹ na, ke ọghe mwẹ ke ya. Ẹ do a mẹ ke ne zẹ wa na so yan, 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 ma vbe easy ne imẹ. Wa wa gualọ ọmwa wọn la ọ. Wẹ wẹ nene baby sitter ghe iran ni gba ọghọ ọmọ ne ọ rrọọ igho vbe nọ. Mẹ a rhie ọnii nẹ ba na, mẹ te rhie 100 na vbe gie uwẹ na. Ah, igho ne iran wa pay ni ọkpọlọ o. Ẹ kpọlọ ya, ya. Ẹ ti ghe mu dẹ wẹ na wa pay ọsẹ almost 1,500. Imoto bu wẹ de wẹ si gbe, imoto de ba eban. Imoto de, ne ọ ya mu iran ye school. Look at the moto. Wẹ ka mu wa ziengbe, wa ziengbe, ọ ke sẹ 1 year, 2 years bọ na, iran de moto mu nuẹn. Ẹhẹn. Okay. A kha vberriọ sha. But ọ ye gualọ ọmwa sha, wa cha ne gualọ ọmwa la ọ, ne ọ gu ya gba ọghọ ọmọ ni, gbe so. Wẹ de worry. Imoto ọdafẹn wẹ wa si ẹre ne uwẹ ni. Imoto, ẹni imoto agbọn na. Iran de jeep ne uwẹ ban. Avbe di social and just center, avbe single mother, iran mu iran vbe na ghe egg. Iran ye vbe iran gu ọmwa kua atọ. E jeep nọkhua, iran de mu ne uwẹ ban, ne iran mu ọmọ ye school. Wẹ de mu ẹre fẹfẹ ma atọ, igho wa rre. Igho wa sẹ like 2000 ban, uke nọ sunu. Before 1 to 2 years ban, igho wa sẹ like 2000 or even more than. Avbe do de jeep nọkhua mu ne uwẹ ba ẹre. Wẹ de fẹfẹ ma yọ ni atọ, mẹ rẹn vbe ya na mọ rre ẹvbo na, irẹn di ho lọ. So, bu ya yi mẹ rre sha nẹ the thing vbọ, and that baby sister ni la, wa ta ne u ye gualọ ni, eh? 'Cause egbe gele ẹko wọ mwẹ nẹ, ọ ghe ne ẹmwata. Wẹ ta ẹre na na, wa gu mwẹ gba. Ọmọ na wa baba na ya bu iran rre wa ni ya gba iran wa wẹ na. Okay, ni ya, ya gu ẹwẹ mwẹ na. Wẹ sẹ, ni, no ni ni a rre akun ya. Akun ya rre, wa fi ọgọ mwẹ, ma ya wa rre gọ ni a sẹ, okay, okay, ki mu na rre. Wẹ sẹ. Ya gu ẹwẹ gba iran mwẹ na. Ẹ ya tẹ mwẹ wẹ. Wẹ sẹ ka bọ. Avbe ya ọse ba na. Ọ ma na mẹ wẹ ni do ahian. Eh, but wa vbe a ya o, wa vbe a ya, ọna ma de. Justina. Vbe a ya kere na, a bi esi de. Atọ la ọ. Vbe a ya kere. Ma ghi winna lọghọ. Yes, sha, si bọ mo da ma gbe, u ye rọbọ rọbọ ni ya gie odagbọn ma wẹ. Eke wẹ ya fe wa ladian. Single mother na gele wa favour ọse mwẹ na sha. Eke bẹ ya wa rua rua. Bete ma vbe nọ na mẹ yọ ẹre nẹ. Suddenly, my brother, this thing come dey change. Rain come dey fall where sun supposed to shine. So many things wey we wan achieve. Baba God, abeg make e sure for me. 'Cause life, e no dey talk when e want to sweet o. We no dey know when e want to bitter. Na for the joy make we just dey pray o. Na only God na him know the matter. Every night and day I just dey pray to you. Hi! Ovbi iye, emwi na wa ye gu uwẹ obọ o, ke egbe ovbi ọkhan dee. Hi yi! Aye, vbe ọ ghi mobọ vbe mu uwẹ rrie owa imẹ vbe owiẹ na, rhunmwuda ẹdẹ ọ ya ẹkpitan, iran wẹ a i ke miẹn owe vbe ọghe ọmwa. Emwi iguẹ mẹ rre ba baba. Imẹ gheghe u ma ru iguẹ, na wẹ ne I do nọ wa si ọ ma na ru iguẹ. Wẹ ne ovbi Ẹdo, wẹ ọ ọdiọn, wẹ ne wẹ bọlọ sẹ vbe ẹvbo na. As you get level reach. Dọmọ na ma wẹ vbe ẹvbo na. A rhie gie ne uwẹ ne vbe ẹvbo na. Ẹ ma ru iguẹ baba. Ẹ na wẹ ne I do nọ wẹ. Ẹdẹ ọ ya ẹkpitan vbe iye mwẹ. Iran wẹ ibiẹka gua ku. Vbe ọ ya mwẹ ta ẹmwẹ na? Ovbi iye, e Christian mẹ khin. Mẹ ma believe ya vbe emwi na. You understand? As a Christian mẹ khin, mẹ ghi rre la ẹni, mẹ ghi do avbe ẹki ni, sugie sugie. Ọ mwẹ vbene ọ ma khian ghi fi sẹ, rẹn ghi believe avbe emwi ni, kẹkẹ vbe wẹ, igho a i vbe ya duvwu de ya. Ẹ i re eni ọ zẹ agbọn ne ọ ma mwa, ọ gberra Osanobua. Ẹ i re ne ọ vbe iye mwẹ, wẹ gia wan yan. If I don't do, no dey, I understand. You get money pass Bob Izua. Epa ẹ o, wẹ go sẹ Esama. The great Esama of Benin, wẹ go sẹ ya. Yeah? Esama yi we iguẹ. Bob Izua yi we iguẹ. All the senior men for the old, they don't less, eh? They dey see you do iguẹ. If I see like this now, eh? I know your reasons. A Christian kì í máa wé náà iguẹ pa. Iguẹ is a tradition. Wẹ understand mwẹ na? Igue ẹbọ na tradition. So even the Bible ni ta wẹ, give what belongs to God to God, and what belongs to Caesar to Caesar. Wẹ Caesar, ẹ ma na Caesar ni. Wẹ kha tie ọmwa. Epa, see, normally, girl na ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, eh? I for do you Ronaldo. Mẹ ya tie okuta, aka Ronaldo. Igbele do you own. But you na my senior epa, I no fit run am, but epa wẹ wẹ sẹ Bobizwa. You get money pass Sama of Benin. Wẹ great men rre do wa ni, ni mwẹ ẹghẹ ni vbe igue. Ọ wẹ irẹn mwẹ ẹghẹ gbe nọ vbe igue, I no understand. Epa, pastor wa ni, pastor wa ni ne ọ gba kpan ni. Eh? Ọ wẹ emwi ne ọ sunu na. I know the reason normally. A pastor ni, ọ deceive uwa na. Okay, come on, make the Bible wẹ na vbe igue. Show me. A pastor wa nọ tie Bible vbe iyeke, ọ ke suẹn Bible. Ah, okuta. Ohan ma mu wọ rhirhi ma gbe ku wẹ, a pastor mẹ, a papa. Ọ wẹ wa ta igho gbakpan, wa ye te ẹmwẹ na ne u ta na, I miẹn wẹ ọ nọ gue wẹ. Ẹdan ruẹn, I ye papa gu ọmwa ku. Yẹn ọ zẹ ighẹ emwi vbe ye duna mẹ vbe ẹdẹ nẹ. I ya gu ọmwa ku o. Mẹ duẹ kini, a vbe duẹ vbe owa ima. Te emwi ọvbehe, igue ẹbọ is a tradition. Wẹ wa lele tradition wẹ vba. Wẹ unu ẹghẹ ne imẹ ya lele nene emwi ne uwẹ tie tradition na. Ọkhọ ya fo vbe ẹki, ẹwe nọ a, ya i gha khian vbe ore, ọkhọkhọ ya khin miẹn mwẹ lẹ, iran wa miẹn ogi vbe obọ mwẹ, iran take off. My brother, mẹ ghi rre ẹki ni, I ghi ẹtin gha duẹ, since iguẹ ni wa favour wẹ kẹkẹ tradition wẹ, wẹ a lele, ne imẹ ya họn osa, ne imẹ ya rhie ẹdagbe mẹ ne osa. Oghọghọ ghi la gie owa mwẹ, ẹfe sa kua vbe ya. Eban mẹ a ye do a duẹ gha vbe emwa ne ima ikhuo do a na erhunmwu ne imẹ a. Mo dọfua. Christian wẹ khin, mi na traditional man. Ẹna wẹ ne vbe sa ayọn na ghe na ya le erhunmwu. Na le erhunmwu gie enikaro, ne a gba ọghe emọ, gba ọghe eranmwẹ. Enikaro wa tọ kpẹre, ma rre nẹ ghẹ ivbuẹ, u do gba ọghe ima, gba ọghe erha, gba ọghe iye. Dọe! Ọghe ọba tọ kpẹre ne ọ rrọọ ni, isẹ. But ẹ ne u vbe rhie omwa owa, u vbe miẹn ayọn, u vbe miẹn ne u waste, ne u sa ye owẹ. A duẹ vbe owa mwẹ. E believe wẹ gie a rrọọ vbe orhiọn, u ya duẹ vbe owa wẹ. A gu mwẹ tama wẹ, wa hẹn nuẹn werriegbe ye eghan zẹ vbene u ka yo. Wa make sure u ke kpa ye ọmwa owa rre, wa rhie mop, avbe enikaro ya nu etu ye ọmwa emwa, ẹ do ya pollute avbe angels ne ọ rre owa mwẹ. You understand? Because I'm a full Christian. Wa make sure u rhie mop, u ya mop emwa, ne u khian before u ke kpa ye ọmwa owa rre. I ma like egbe nonsense na, ẹ werriegbe danmwẹ ẹdẹ ọvbehe. Egbe avbe ọdiọn na miẹn ẹghẹ na ye na, a ye ọdiọn agbọn, wẹ wa ọdiọn, wẹ run things. Ayọn na vbe sa de enikaro, wẹ enikaro avbe khu angels yẹn. Angel mwẹ lẹ vbọ a? Angel te khu enikaro, enikaro te khu angel. A wẹ iran full Christian, ẹ ma gha miẹn half Christian. Epa, see, eh? I wish you be my elder brother, eh? I for do you Ronaldo normally. They call me Okuta, the great Ronaldo. Ah, if I ready. It is so. A pastor no back money for a cash on one on one doings. You never wear. See you that. Nika talk be. This life e no easy, bro. Sometimes you have to sit and think things slow. No be same time every guy just dey blow. Life is really not like a cinema show. If dem like me, dem call you phone. That doesn't mean you should keep. Ẹ i ka ẹna na, mẹ wa gu wẹ guan, wẹ wa wan, wẹ wa paint, wẹ wa rara. Ah ah, mẹ ma zẹdẹ understand wẹ o. Ne imẹ wa sẹ emwa na si mẹ guan rinmwian wẹ, u ma vbe ta ẹmwẹ ọkpa ladian, wa gu mwẹ gba oghian o, u gu mwẹ gba oghian o. Wẹ wa rara, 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 wẹ wa gbe makeup vbene a miẹn wẹ a ma ka miẹn vbe agbọn dẹ. Eh? Wẹ vbene emwi ya ye, wẹ wẹ before mẹ ka vbe trouble wẹ, mẹ ka disturb wẹ. And the condition of things this time now, iran kue na viọ ọmọ lele egbe lele different office. La wowo, gu mwẹ guan, la, wẹ ghi imẹ yọ, imẹ yọ vbene I rrie, eh? Emwa na kpa ye, ẹ ya okọ. Ne imẹ na tama uwẹ ẹdẹrriọ ni wẹẹ, ne u ya gualọ babysitter. Uwẹ wẹ te imẹ gha gbọdẹn a? Eh? Eh, de. Uwẹ wẹ te imẹ gha gbọdẹn, u te wẹ imẹ gha wẹ na thousands laugh. Ija, wẹ tete comedian khin, mẹ ma ka vbe ta wẹ comedian wẹ khin, abi ta wẹ night of a thousand laugh vbe emwa na. La wo wo, help mwẹ, lahọ. Uwẹ vbene emwi ya vbe ye, a wa mwẹ ọ ka gu mwẹ wẹ emwi na na ya. Ẹghẹ ne ima wa wa mwẹ na rrọọ. All those, enena ya na, ẹ ka sunu, wẹ vbe ka mwẹ. Eh? Unu ya gbọdọ ne ọ gu ya gba ọghọmọ. Iye babysitter, iye te ghi help wẹ, la wo wo. Ya gbọdọ ne ọ gu gba ọghọmọ, I worry mwẹ, ẹ na gu mwẹ gba ọghọmọ, a ko gu mwẹ gba ọghọmọ. Vbọ sunu? Ya gualọ ne ọ gu gba ọghọmọ, lahọ, I ghi ẹtin. Ah, lahọ. Lahọ wo, ah, uwẹ vbe u ka promise mwẹ wa gha rrọọ mẹ, wa gu mwẹ gba oghian. Wẹ mẹ mu orhiọn yan. Eh, lahọ wo wo, uwẹ na, uwẹ vbene emwi ya ka ye na wẹ before na. Ẹghẹ ne ima wa wa mwẹ na rrọọ, mẹ stress uwẹ na, yan gu mwẹ gba oghian, lahọ na, lahọ wo wo. I ma ni miss appointment ọghẹe na, lahọ. Ẹmwẹ ọghọ na rrọọ, yan gu ya gba ọghọmọ. Ne ọ ya kpasẹ wẹ kẹdẹ rhia dee, igho ne uwẹ miẹn vbe egbe ọmọ ni, ne uwẹ rre ne imẹ vbe uwẹ ẹre. All the money wey dey get for everything, e ya rre wẹ soso. Even anything vbe uwẹ ẹre. Iya, I vbe rhie enu ẹre mianmian. Ọ ye tuẹn rinmwian na, ọ ma vbe sẹ 10% to the room wẹ igho ni. Osanobua mwẹ. All the money, ọghe ọmọ o, kọghe ya fẹfẹ, kọghe owa o, u ya gbe ya fẹfẹ mu soso. I, Justina, ẹ o, khian wẹ yọrre vbe ovbe ẹn. Ẹ o, mudia nẹ o. Te uwẹ khian ye ma ta na ya khian, ẹmwẹ na ta vbe a gha guọ fi otọ, a ghi ta vbe a khian lala mọ rẹn. Ẹ o, ọ ghi ma rẹn wẹ ne ẹ khian ye vberriọ. Ẹ khian zẹdẹ a ye vberriọ kakakakaka. Because wẹ ọ khama mwẹ wẹ ne I khuẹ owa mwẹ fua. Vbene ọ ghi ye na na, u ma miẹn emwi ya. Ya ke otọ, ya sẹ ukhunmwu na wa mwẹ wa ru mẹ. U khian wa wẹ ẹn, ne a ye na tẹn mwẹ, ọna i ghi ẹghẹ lahọ. By force, by die, we die here, ẹ wa nọ, we die here o, we die here, vbe matter na, u khian must wẹ, emwi ya na wa mwẹ wa ru o. Emwi ọkpa ne u khian ghi ru vbọ, because u khian ti wẹ, ọghe ototọ ne ọ rre ọkpa, u khian ti ru vbọ. Ma miẹn ni kẹ ne ọ wa rrọọ. My sister, forget it o. Justina, yọrre vbe ovbe, wa wa wẹ. Wẹ na te wa wa wẹ. Wa wẹ, abeg. Abi ne na wan si nọ. I serious, I zẹdẹ gie ẹn. U ma miẹn mwẹ vbe action na, ẹ, okẹkẹ ne u miẹn mwẹ, u ma, okay, u ma gele rẹn the other side of me, ẹvbo ya mwẹ different character. Ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ, imẹ a viọ ladian, wa vbe, wẹ ukpo ne uwẹ gbe kan mẹ. Ẹ na, gbe gba ọghọmọ, ọgbọn, I ye ti gba ọghọmọ, la, I busy, I ye babysitter, ya gualọ ọmwa ne ọ gbe gba unu a pay ne ọmwa ni, I ye ẹtin. Ẹ ti joke, I ye ẹtin, ne uwa ye na wa ko wa sẹ mwẹ, ne uwa vbe ne uwa ko wa go through nọ, ne uwa rre wa na na na, ẹ rre ne wa mu iye. Ọ wa ko wa sẹ mwẹ ne uwa ye na, ne uwa ye na, la wo wo. Egbe wa kan mwẹ na. Ẹ o, ẹ o, mẹ ma understand o. Because when we wa wẹ na na, wẹ do la wo wo, la ọ, la ọ, la ọ, ẹ do tama mwẹ. La wo, da fun mwẹ vbiẹ ke yọrre. Ẹ, uwẹ ni gburu kọtọ, ni ẹ do khu wa wa, khu a da fo wẹ fua. Ẹhẹn. A miẹn ne ọ ma gele ọghẹ. Ẹ o, ẹghẹ ne uwẹ na mu ẹmwẹ tọn ye emwi ima vbe owa mwẹ, ne uwẹ na koko ẹmwẹ yọ. Wẹ gburu kọtọ a. Mẹ ne ọ wẹ, wẹ gburu kọtọ a. Ọ sẹ wẹ nẹ na wẹ wẹ ne imẹ gburu kọtọ. Ọtẹn mwẹ, ẹ ye vberriọ ni, bẹghe wẹ na, ne ọghẹ ne ọ ma ghi wa ẹre. So wẹ khuo uwẹ ye owa, ọ gha rhilọ wẹ ẹre, ọ gha mu la ẹvbo owiẹ, mu la ẹvbo ota. Mẹ na, egbe imẹ ya yọn, because unu na uwu imẹ ya kpa. Na uwu imẹ ya kpa, ebibi zẹ vbe egbe imẹ. Ọ zẹ mẹ ma, nobody, ukpo ni a ma la ẹdẹ, ukpo ni ya, ọ ya ye tii, a ma la, ọtẹn mwẹ la wowo, la wowo, vbene uwẹ wegbe wa yin uwẹ ni, ọ wa yin uwẹ vbene uwẹ ye ni, ne ọ yin mẹ different, ne ọ yin mẹ is that, mẹ ghi vbe miẹn ọmwa ne ọ mu kan mẹ, wa na, emwi bun ne ọ ru mẹ o, ne uwẹ o, emwi bun ne ọ ru mẹ ne uwẹ, ọ si ọnii rre, wa wẹ o. Ah ah, what is that? As you can see, egbe wa kan mwẹ na. Vbene wa rre emwa ne egbe wa kan mwẹ na. Wọn, ọdafẹn mwẹ rre odukhunmwu na, ko vbiẹ emọ ne ọ do tuorre. Ọ na vbe ya mu eko ne okhuo vbe. And okhuo ni na mu eva wa ya biẹ ivbi eva, two boys. Ọ wa vbe ye otọ. Nle wẹ ko wa, ọ wẹ, ne uwa ọ ye emwa na rre, I babysitter wẹ. I ka ta dẹ wẹ te gu ẹgba ọghọmọ, ni mi nẹ. Kò te gbegele wa kan mwẹ na. I hẹn ko ya dọlọ owa mwẹ yi, ma ọdafẹn mwẹ la wa, ne ghẹ bu okhuo ni ne ọ bitus nẹ, ẹ i ko wa ye na. La wowo la ọ, la wowo a dee, wa sẹ mwẹ ye ni ye na, ne u gu ẹko ne egbe mwẹ sẹ. Ẹ i ẹmwẹ wẹ ya wọrọ mwẹ. Ẹ i ẹmwẹ wẹ ya wọrọ mwẹ. Ẹ na gu gba ọghọmọ, gu gba, ya ye ti gba ọghọmọ. Ya re ọdafẹn mwẹ, ya ko gba ọdafẹn mwẹ. Ẹsẹ mwẹ ya e disturb mwẹ, la wowo. Ẹmwẹ ne uwa ta na, ọ wa ya tọn mwẹ ya so onisan. Ẹ o, Justina, wa kha ima ose. Uwa wa wẹ rrie. Dọdọ nọ ni hin. Wẹ ma khama imẹ sa vberriọ, uwu wẹ ghi mwẹ ọdọ. Wẹ a wa wẹ wẹ. Ukhu ẹfua nẹ wẹ. Ọ sẹ ne u na, te imẹ ma bẹghe eke ne uwẹ live wẹ, because ne uwẹ na khua uwu ẹfua nọ a. Eh? Ẹ o. Hẹ o, mudia nẹ o. A wa khuo ji khian, ọ ya rhie uhunmwu ya salotọ. Uhunmwu ne a wa ro na wa miẹn ẹre. Eh, dọe, ebo wẹ, you can force a horse to the river, you cannot force him to drink water. Mẹ i give you advice, I mu wẹ sẹ zẹ, I mẹ pin wẹ unu wẹ wan mẹ a. Did I force you to drink water? La wo go ne ku a o ko dọlọ wa wẹ yi tobọ wẹ. I give you advice, I ma unu ya force gbunu ya bala mẹ bala vun ko. La ghe ye rọ na, wa ma ye rre to the 3 o'clock. Ọ ke gba to 3 o'clock na, ẹdẹ khian ba nẹ. Ya gba dọlọ mu na wa. Ya gba dọlọ mu na wa, na ko sẹ mwẹ ghe ni ye. E ghi worry mwẹ, mo give you advice. U mwẹ wan, u do ere gbo ẹ. La sẹ mwẹ e worry mwẹ na gun gbọghọ mọ, ko gun gbọghọ mọ. Igho na I miẹn ẹre, okpọ ye ni igho. La ya worry mwẹ, na gbugọ mwẹ ne ọ khan mwẹ nẹ. Da fun mwẹ ko rọ, wẹ ne ko ya ra, wẹ ni go ya khara. Ne ya lẹ bu, ne no khuo ni, ne no bu iveva nẹ ni. Ẹghẹ kherhe kherhe ọ i kẹ nuẹn na, kherhe tuẹn ọ i kẹ. Ne u ya gualọ fun ne u rhie la owa nian, ọ keghi ova ruẹ. Ẹ i sẹ emwa do khama mẹ give you advice, ẹ mo give you advice la wo wo. U mwẹ wan, u ne wọn bu ẹ, u gualọ igho, a unu ra rẹn, u gualọ igho. La sẹ vbe ni ye worry mwẹ, so you can see irio ẹre na, I mu egbe na, ya de evbare na da fun ya re, ya le evbare na nọ re. Wẹ vbene ọ ye na na, ne ẹmwẹ ọdọ. Wẹ ji mẹ khin ne ẹmwẹ ọdọ nẹ, wẹ ghi tie aro wẹ ọdọ. A wa wẹ ni, ekeke ne ọ rrie, ọ rre odukhunmwu odukhunmwu, ọ yọrre, ọ yọrre, ọ khian feel ima eva kua. Window, ọ khian feel ima eva la. Larre o. Larre ni khama, wẹ ma tama imẹ sẹ vberriọ wẹ, mẹ gha khua owa mwẹ o, wẹ that iran vbe di imọto mu ne ọmwa ba ẹre, iran rhie igho ne ọmwa kiki. Ẹmwẹ emwi ne uwẹ tama imẹ na na, u khian do khama mwẹ wẹ, Titi lo ẹwaẹn, iye, wẹ ma rhie nene ẹwaẹn, since wẹ ghi mẹ mwẹ ẹwaẹn, vbọzẹ ne uwẹ ma na rhie nene ẹwaẹn ya gu mẹ guan wẹ ne ọ mwẹ ẹwaẹn, ọ lẹ ẹwaẹn, ọre ne I khama wẹ ne u ta ni, I no buy am, I ma accept. Ivbi mwẹ, ivbi iran dee, appointment na, mẹ khian miss ẹre, because iran wẹ ne ọ suẹn ọmwa ye ẹzọ, ẹ suẹn ọmwa ye iko, but ọ nọ na ne ima vbe ye na, uwẹ a wa su mẹ a rrie iko, egbe uwẹ a ke suẹn. What are you telling me? What's your name? Khama mwẹ wẹ irẹn gba ọghọmọ, vbe iran tie, what is that? Who does that? Who does that? Ya wa viọ iran guẹ, wa viọ iran, I viọ iran dee, because La wo wo, ẹ de viọ iran la owa na. Ọni mu bu ne iran bo, bu ne iran bo, I beg, because emwi ta ye na. Ẹ viọ iran dee, because I khian viọ iran. U ke de wa, iran na viọ wẹ ghe, ọ da bi odẹ, iran viọ gie mẹ kene iran viọ a rre, u ya rre viọ kene iran ye odọ ni. Ọ viọ iran dee vbe ẹghẹ nii na, iran rhie ba evba ni, ọni a bu ne iran bo, bu ne iran wẹ. I viọ, da mẹ kene ọ da fun mwẹ wan na. Ẹ o, ne imẹ na sẹ mwẹ ne I gualọ vbene I viọ ba ẹre. Ne do mu kpasi ma ẹre, ki ma ke ma, ne I ka mwẹ nẹ. Wẹ ko viọ wẹ odọ ni, vbene I hẹ ya ru, I viọ, I gu wẹ viọ, I gu wẹ gba ọghẹ, I viọ. Ọni ma bu ne iran bo, bu ne iran wẹ I ba evba ni. Ọ ya viọ iran rrie foreign office ne iran gu wẹ ya de iran yi vbe odọ. Ọ wi mẹ ne ọ ma mu ẹko ne anybody, ọ ma mu ẹko ne ọ bi ivie eva ivie a, even ọ vbe biẹ ọkpa sef. Efo ẹkan mẹ na do vba vbe owa mwẹ ta wẹ, ẹgie love ni o, ẹgie fade, ọni ọkpa ehọn vbọ. Ẹ na khama wẹ, wẹ na i kha, hey, wẹ na wẹ ne ikhuo na, u na koko ẹre yọ, u na mu ẹba yọ, u na ta emwi ne a wẹ ma sẹ, u na wa khian Angela Michael the second, ne ọ rẹn emwi rhia ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Ekhuo ni nọ ya bi ivie eva, ọ nọ bi ivie nẹ, ọ nọ bi ivie isẹn, ọ gha rre single mother vba ni, ọdafẹn mẹ na mẹ sẹ ẹre ne irẹn. Wẹ mwẹ ọdọ. I sẹ ẹre nẹ. Wẹ mwẹ ọdọ. I wa mwẹ ọdọ ne ọ rre odukhunmwu vbiẹ. I sẹ ẹre nẹ. Ẹre ne ọ bu nọ ne ọdọ ye. Avbe pure, pure, pure boys ọ vuọn ya. I na gbe sẹ mu na nọ re. La o, la o, do khunmwu ọdọ fua o. Ẹko wẹ ne uwẹ wẹ la, de ne u ya gualọ ọdafẹn wẹ dẹ ke khian. Ẹghẹ ye rrọọ na, u ye rre, wa ye rre to 2 o'clock, ya gualọ ẹe. Ẹ i mu ọmọ gun mwẹ do gu ẹgbẹ ọghọ mu ẹdẹgbẹdẹgbe, I mwẹ obọ vbe ọ khan mwẹ nẹ. Eko gba ọghọ ọdafẹn gba ọghe ivbi mwẹ. Ọdọ rre ẹvbo ebo nian, unu ọdọ rre emwa na. Avbe sẹmu sẹmu boys ọ vuọn ya. Ya wẹ wẹ odọ ni bunu gun ẹko wẹ wẹ kene ye emwa na. Uwẹ, wa kha, uwẹ wa wẹ ọkhọ na mu ẹko ni okhuo ni ne ọ bi ivie eva, ne ọ bi ivie isẹn, ne ọ bi ivie igbe. Uwẹ tua ye rhie la, wa wa khuiẹ ya khara. Ọ ghi mẹ ne ọ ma bi ivie igbe, ne ọ ma bi ivie eha, ne ọ ma bi ọkpa sef. Yo e. U na khama mwẹ, u na kpe mwẹ jọ, u na wẹ ne I khuẹ fua. Mudia. Ya khama wẹ, mudia khẹ mwẹ. Wẹ emwi ne I ta na. Hẹ o. Ọ wa gbe mwẹ o. Justina, ọ ma, I ka ta, ya gele ka khama mwẹ wẹ ugbọvo mwẹ. Ọna wa gele wa show wẹ, te u gele a gbọvo mwẹ, I gbọvo. Ọ wẹ ya rhie mẹ ye owa ọdọ rre. Imẹ ghẹ ne rubbish na. Ẹ gie ye rre odukhun, I khian forgive wẹ. Ẹdẹ ya kpọnmwẹ ya khian. Igbọvo, eba ya ghe tu igbọvo, ya gele khama mwẹ wẹ igbọvo je mẹ. Ẹ o, baba. Keep your head up high like a winner, like a winner. No go let any man get spoil am. No be everybody na him you well. So just dey find what they want to post. Yeah, yeah. Mọkuta, AKA Rolando. Mẹ ọghe uwẹ ọmọ ọvbokhan mwẹ la church. A church ne pastor na te Bible from back. Now, ọvbokhan mwẹ ghi wẹ, ye Christian now, mẹ ọ ye sun, ọ na wẹ irẹn ghi mu avu mẹ ne a lalọ. Eni mẹ ka mu la fianfian, fianfian, fianfian. Ọ wẹ irẹn ghi mu mẹ ne a mu la. Vbene ọ na ghe ovbi igbo nọ, iran vbe rre vberriọ, ọ na brainwash, ọ na mu la church. Ọ da khama mẹ wẹ, ah, una, my daddy for church, he say make we no do that thing again, no. He say na fornication na sin. Ẹ o, ọtẹn mwẹ mudia nẹ o. De rhunmwuda maybe a rẹn Osanobua nẹ, Osanobua mu ọmwa, wẹ na sẹ emwi eso rae, wẹ wa rhan unu ya gu mẹ guan vbe nẹ, ghe ne uwa gu mẹ guan yagha, yagha, yagha. Wẹ dede mwẹ respect. Ẹ o, ẹ ọghe uwa ye. Te I ghi rhie ọvbokhan ruẹ, I do rhie ba wẹ ne ọ deba church, emwi dan mẹ ma ru. I wẹ ne emwi yaya ma, ọ sẹ na rhie ọvbokhan ruẹ rrie church, sẹ ọ vbe do si uwẹ la ọ. Then uwẹ vbe fi uyinmwẹ uwẹ werriẹ, emwi ya vbe a ma ne uwa, iye, iyobọ ye mwẹ. Do you understand? So, ọ sẹtin do ra gu mwẹ guan rẹ, I ma dede like ẹ at all, I ma like ẹ la ọ, I ma like ẹ. Iyobọ ne ọ ye ne uwa. I don't understand. So, ọ sẹtin do ra gu mwẹ guan vberriọ ni because of ẹse ni khian, ni wẹ ni ru nuẹn. Ni ru nuẹn, ru nuẹn gie owa ruẹ. Ẹ o, mudia. Uwẹ te uwẹ a ru ẹse ne imẹ, ru ẹse ne ovbi mwẹ. Owa nẹ, okpia ghe okhuo na ka mu legbe fianfian, fianfian vbe ta road. Wẹ a do wi obọ ne imẹ na, a ghi mu life owa ni, e peace ya ya rre owa ni. Ọ na khu egbe iyobọ, are you serious? A gu mwẹ si ẹre, ma tie okuta, I gha mu ru, eh? I ke Rolando, I gbẹdẹ iyobọ, but I no go do much. Ọ lọghọ, ọ lọghọ ẹvbo bi na yi. Mẹ wẹ gu guan vberriọ a. No, rhunmwuda a wẹ, a rẹn Osanobua nẹ, a wẹ na fi emwi ne, emwi na ka guẹ na mu lẹ, na mu ye otọ. U do a gu mwẹ guan. Are you okay? Are you sick? Egbe rhan wẹ a? Wa ghe ọna o, I gha si mọ. A wẹ na rhie ọmọ ba ọmọ koko, vbe do a rhie egbe ladian. Vbene ọ ye na topic na, mẹ ha vbe okhuo mwẹ, mẹ rhie egbe ọmwa vbe uwẹ. A wua, mẹ gha ha vbe okhuo wẹ, egbe ọmwa vbe uwẹ, ẹ gu mẹ gọmọ wẹ te a wẹ, ne ọ do, ne I do mu emwi nẹ, ọ ni mu aviẹn nẹ. You are idiot. Look at this he goat. Nonsense. Oh. Life e no easy, bro. Sometimes you have to sit and take it slow. No be same time every guy just dey blow. Life is really not like a cinema show. If dem like me, dem call you phone. Hello, viewers. You are watching MC Doctor TV. Subscribe to MC Doctor TV. The subscribe button, e no dey buy person hand. Make you press am the way e be. If na scatter you wan scatter, scatter am. Provided say you subscribe. Subscribe, subscribe. Do not forget to press the notification bell. Na that one go give you alert anytime when all this ogbonge movie go come outside. You go be the first person to comment. If na you be the first person wey you watch am, share am, give your brother. Make that your brother share am, give your brother. The thing go dey go. As you support MC Doctor TV, God go support you. Subscribe. Don't let it be out. Keep out, man. I just tire for some people. How you go just dey watch sweet sweet things for here? To press ordinary subscribe, e go just dey pain you. This thing na free. Eh? Do I beg, I dey beg you. Just touch am. Abi you don't know how to subscribe? Either e dey your day, e get na red button. Dem just write subscribe. You just touch am. Immediately you touch am, e don finish. Na free. I ma yi igho naira, wẹ isa wọ na mẹ iziegbe na, please. Walawowo, we need you guys to grow. A dream is given to a man, but please and please, this dream are be fulfilled by men.